pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda. Felly mae'r sesiwn heddi wedi anelu at mamau sydd wedi cael babis a sydd eisiau dod nôl i wneud rhyw fath o ymarfer. Nawr, os ydych chi wedi cael babi a ydych chi eisiau dechrau nôl i wneud rhyw fath o ffitrwydd, mae'n bwysig eich bod chi'n cymryd pethau yn araf, eich bod chi'n gwrando ar y corff, ac os oes unrhyw cwestiynau gennych chi, sicrhewch eich bod chi'n mynd i'r doctor cyntaf cyn ddechrau wneud unrhyw beth. Reit, heddi dyn ni'n mynd i gweithio ar y co, felly lawr â ni ar y mat i ddechrau'r sesiwn. Iawn, be dwi am i chi wneud yw i gorwedd ar eich cefn gan plygu'r coesau. Nawr, be dwi am i chi sicrhau yw bod yna ddim gap yn y cefn, iawn? Felly tiltiwch y cliniau yna i sicrhau bod y cefn yn fflat. Gwasgu'r belly button yna mewn i'r asgwrn gefn. Traed yn fflat ar y llawr, ac yn araf bach, dwi eisiau chi gwthio'r un coes allan, codi i fyny ac i lawr. Nawr, be dwi eisiau chi wneud fan hyn yw i feddwl am really teimlo'r co yna. Nawr, falle bydd rhai ohonoch chi methu teimlo'r co, ond peidiwch y phoeni. Wrth iddo cryfhau, byddwch chi'n teimlo mwy a mwy. Lan ar coes a lawr. Nawr, holl amser yn meddwl am y cefn yna yn fflat ar y llawr. Iawn, ar y bach, cofio, dim rhaid i chi wneud yr un tempo fi, gallwch chi wneud tempo chi eich hun. Cadw fynd. Dyn ni'n anelu at 10 pob coes fan hyn, iawn? Felly, os ydych chi ddim yn wneud yr un rai a fi nawr, os ydych chi eisiau wneud e rhywbryd arall, cer am 10 pob coes. Y problem yw, pam dwi'n siarad, dwi'n anghofio cyfri. Felly, falle nawn ni wneud bach mwy heddi. Cwpl mwy, cadw fynd, y cefn na'n fflat. Sicrhewch bod e ddim yn codi, dyna'r peth pwysica. Un mwy ar y coes yma, cadwch fynd ac ymlaciwch. Nawr, tiltiwch y cliniau yna eto os ydyn nhw wedi symud, a mlaen yn i'r coes arall. Gwthio'r coes allan, i fyny ac i lawr. Gwir teimlo'r co yna. Nawr, dwi'n teimlo fe'n haws i rhoi fy nwylo ar fy nghliniau, i fel fy mod i gallu teimlo'r corff yn gweithio. Ond please, paid y phoen os ydych chi'n methu teimlo unrhyw beth eto. Mae pawb yn gwella ac yn cryfhau ar adegau gwahanol. Cadwch fynd nawr. Y peth pwysica fel dwi wedi dweud tro ar ôl tro yw'r cefn yna. Jyst sicrhewch bod y cefn ddim yn codi. Cwpl mwy ar y coes yma. Un ar ôl. 2. Ac ymlaciwch. Da iawn chi. Reit. Be dwi am i chi wneud nawr yw i troi ar yr ochr. Nawr te, cwpl o bethau i feddwl am fan hyn. Dwi eisiau chi sicrhau bod yr ysgwydd, mewn llinell da'r cliniau a mewn llinell da'r traed. So ni eisiau bod nôl fel yna, iawn? Dewch o'r penglin tu fas a sicrhau bod y penelyn o dan yr ysgwydd. Nawr, be dyn ni eisiau wneud, dyn ni eisiau codi un coes i fyny ac i lawr. Ac eto, dwi'n rhoi fy mraich dal ar fan hyn fel mod i gallu teimlo'r co yn gweithio. Iawn? Felly, dyn ni'n anelu eto i tua 8 i 10 o rhain ar pob coes. Nawr, peth pwysig fan hyn yw dyn ni ddim yn symud y cliniau yn ôl, iawn? Cadw'r cliniau'n gwynebu'r blaen. Da iawn chi, so ydych chi'n teimlo fan hyn y co, ond hefyd y glwt, sef cyhyra'r penol yn gweithio hefyd. Cadw fynd, un mwy i'r ochr yma, ac un arall, ac ymlaciwch. Good, reit, rownd yn i'r ochr arall. Nawr, cofiwch popeth dyn ni'n neud fan hyn ar tempo chi eich hun. Felly, ar ysgwyddau, y cliniau a'r traed i gyd mewn llinell a'r penelyn o dan yr ysgwydd, lan off yn ei to. Nawr, dylse fi wedi dweud, os ydych chi ddim yn teimlo'n cyfforddus yn bod ar dy benelyn, gallu ti wastad gorwedd yn syth ar y llawr, iawn? Ond dwi'n mynd i cadw lan fan hyn, achos i fi mae hwnna'n fwy cyfforddus. Da iawn, cadw'r cliniau yna nawr yn gwynebu'r blaen. Iawn, cadwch fynd. Dyn ni bron yna, dych chi gwir gallu teimlo fe ar ochr y coes ac ar y co. Dych chi'n gweld pobl weithiau yn gwneud hyn gyda band uwch ben y pengliniau, a mae hynna jyst yn rhoi mwy, ti'n gwthio'n erbyn y band pan dych chi'n codi'r coes. Reit, un mwy ar ôl. Ac ymlaciwch. Da iawn chi, dyn ni wedi gweithio'n dda ar y co a'r penol fyna,
Os ydych chi'n teimlo'n iawn, gallwch chi wneud yr holl peth to, ond os na, na i weld chi tro nesaf.